Jisu noqu vanua ko Viti, noqu vanua domoni. Sa lasa kina na yaloqu, isa na noqu yanuyanu. Vakaciri loloma vei au na dui roka ni senikau. Viti na kemu itukutuku, sa vakadreta na lomaqu. Ni sa bula vinaka tale mai na luve i Viti, ko ni sema tiko mai ena gauna ni veiqaravi vinaka oqo na PMN Fiji, ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ikawalu ni siga ni vula o Janueri, 2021. Qo saka na nomuni dauniveiqaravi, Kelepi Yabariga, mai na Toka Loloma kei vuravura. Ni sa bula sia. Sa dina, sa tu tale oqo e matada e dua tale na ilakolako vou, ena vuku ni dua tale na yabaki vou. Ka sa keitou nuitaka tiko na nomuni dauniveiqaravi ena PMN Fiji, kei na domo ni kai yanuyanu, ni na tomani tiko ga na qaravi tavi ena kena igu, ena kena sasagataki tiko me vakatorocaketaki na noda bula na kawa taukei, ena vuku saka ni matavuvale, na vanua, ka vakabibi ena lotu. Ena gauna vinaka oqo au na gadreva meu bula goci keda ena vuku ni vica na itukutuku mai na noda vanua lomani o Viti, vaka kina mai na wasa Pasifika kei na vanua levu o Amerika. Ena ikava ni siga ni vula o Janueri, e mai kacivi kina na nodra bula e dua na wekada, ya o Semi Talawadua. Ka cavutu mai ena koro o Naweni, ena yasana vakaturaga o Cakaudrove, ka dua na turaga ka kilai levu ena buturara ni qito lewe 15, lewe 7, kei na qito soka ena nona gauna. Ia, vei keimami na se dua nikua ena 1980 vakacaca, dau dua na ka matalau na noda sarava na nona dau qito ena loma ni rara na turaga oqo, ka vaka kina ena nona dau vakaitavitaki koya vei iratou na nodratou timi ni ovisa ena veisotasota ni Escort Shield ena rara levu na Albert Park e Suva. E a qitotaka na timi ni soka ni Suva kei Nasinu, ka lewena tale ga na timi ni Lautoka ena 1984, ena nodratou a winitaka na Inter-District Tournament ena rara ni qito levu na Churchill Park. Ena yabaki 1985, e lewena tale ga na timi ni soka ni Viti ena nodrau a sota kei na timi ni United Castle mai na vanua o Canada, ka ratou a qaqa kina na timi ni Viti ena kai e 2 kei 1. E so vei ira na nona lewe ni timi ena yabaki ya ka vuqa vei keda na kilai ira, oya o George Samisoni ka kavetanitaka tale ga na timi, Ratu Suliano Matanitobua ka turaga na Tui Namosi tiko ena gauna oqo, Sarwan Singh mai Savusavu, Upendra Joy, Kelemedi Vosuga mai Lautoka ka dau kilai levu tu na yaca na Cheetah, Abdul Manan na fullback kilai levu mai Rewa, Jone Ratu kei Aisem Macalutu mai na timi levu na timi ni Suva. Ena 1985 e mai lewena tale ga na timi ni Flying Fijians ena nodratou a laki sota kei na timi ni Australia ena valataki vanua mai Ballymore ena koro vakaturaga o Brisbane, Australia. Ka dina ga ni ratou mai druka na nodatou cauravou ena kai 51 kei 28. Ia e a vakasakiti sara na nona qito na turaga ni Naweni oqo o Semi Talawadua, oya na nona qai cakava tale na goose step se butu ceba, na kena vosa beka vakaviti, ena mata i David Kebisi, dua ka kilai ni a tekivuna na cakacaka oqo se na ivakarau ni qito oqo na goose step ena gauna ya. Ka kilai levu tale ga ena buturara ni rakavi lewe 15 ka lewe 7. Ia, na italanoa ni nona cebataki David Kebisi o Semi Talawadua mai Brisbane ena qito ya, e sa dau talanoataki vakavuki tu ga me yacova na gauna oqo. Ia, e mani digitaki tale ga o Semi Talawadua ena noda timi lewe 7 ki na sotasota ni Cathay Pacific Hong Kong Sevens, ka ratou lewe ni timi vata kei Tomasi Cama Senior, Acuru Niqila, Sanivelete Laulau, Severo Koroduadua, Aliposo Waqaliti, Dominiko Manisaitava, Sela Gutugutuwai, Pita Naruma, Paulo Nawalu, Etuate Honda Gusuisuva, Maika Toga, kei Ilaitia Rovovou. Ia, e vica tale ga na yaca kau mai kacivaka tiko na program oqo, kemuni na turaga kei na marama, ra sa ra mai leqa tale ga ena vica na yabaki sa oti. Ia, ena yabaki 1993, Ia laki lewena tale ga na timi ni ovisa mai na yanuyanu o Cook Islands o Semi Talawadua, ka ratou a winitaka kina na Cook Islands International Rugby Festival. Ia sa mai biuti keda tale tiko e dua na tagane ena vuku ni qito na rakavi kei na soka ni noda vanua, ka sa vagolei tiko na vakanuinui vinaka ki na nodra matavuvale. Ena wasa Pasifika sa mai vakacagau saka tiko na nodrau veivuke na matanitu o Niusiladi kei na matanitu o Australia ena nodra vukei na veikoro kei na lewe ni vanua ka ra vakaleqai ena cagi o Yasa ena vula o Tiseba ni yabaki sa oti. Ia sa dua tale ga na ka na levu ni veivuke era sa vagolei tiko yani mai vei ira na luve i Viti ena veiyasai vuravura tale eso. Ia ki na vanua levu o Amerika, ena koro o Seattle, e vakaraitaka tiko ga mai o tamai Una, Waisale Serevi, ni sa tekivu volitaki tale tiko na nona ivola itukutuku se biography. Ka vakaraitaka tale tiko ga mai ni dua na iwase levu ni ka ena rawa mai na kena volitaki na ivola oqo, ena vakau tiko ena vuku ni ratou veivuke na United Missions International Charity ki vei ira na luveda ka ra vakaleqai tu mai Viti, vakabibi ira na veivale ni veimaroroi eso, na Home of Hope, na Saint Christopher's mai Naulu, Dilkusha's Home, kei na veivanua tale eso era gadreva tu na veivuke ena siga nikua. Vei kemuni ga na via veitaratara kei tamai Una, rawa ni volavola ki na nona email, oya na wserevi.sevens413@gmail.com. Meu tokaruataka tale, wserevi.sevens413@gmail.com. Ka keitou nuitaka tale ga ni na rawa ni biu tale tu ga yani so na kena ivakamacala ena ivolamata ni PMN Fiji, ka vaka tale ga kina ena noqu page na Gabby Yabariga. Sa i koya saka ya na domo ni kayanuyanu ena vatavata ni veiqaravi na qo na PMN Fiji ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, ena ika8 ni siga ni vula o Janueri, 2021. Dina ga ni mai tini tiko na noda veibulugoci ena vanua levu o Amerika, ia de daumaka meda dewa sara mada ki na matanitu levu o Igiladi. Da rogoca mada e dua na talanoa lasa mai vei Maikeli Radua kei Momo ena nodratou veivakarautaki na Viti FM. Na gone qo mani, o koya sega, o rai sara ni vuli vinaka. Oti a sa qai mani nanumi me sa qai Igiladi. Nodrau gade ga ni rua na veiwatini kai Igiladi. Nodratou koro rau mani taleitaka sara nona ivukivuki na gone qo. Rau mani nanuma me ratou sa qai vata tu i Igiladi. Ratou sa lai tiko i Igiladi. Sa lai dede vakalailai, sa lai curu sara na British Army o koya na gone qo. Sa lai dede, sa tuai, sa viavia 20 vakacaca na yabaki nona sa tu mai kea. Sa sega ni qai rau raici tamana tale vata kei tinana, e. Sa biu na dalo, na tavioka mai na koro, sa ia tu ga na kana pateta na veisiga taucoko. Sa dua na siga sa kana pateta o koya. Sa vakasama sara vei tamana ena koro. Sa qai nanumi tamana, sa tukuna o koya, sa 20 vakacaca na yabaki noqu tiko qo i Igiladi. Au kana pateta tu ga. Au sa volavola mada qo vei tamaqu me vakauta mada mai vei au so na kequ tavioka. Sa qai vinakata o koya Momo na nona ivola qo me sa balebale tu vakavavalagi. Sa qai taura o koya e dua na tiki ni pepa vata kei na dua na peni. Sa qai vola na nona ivola vei tamana. Sa qai vaqo na nona ivola vei tamana. Ki vei Tameqe. Au sa mai dede tu qo i Igiladi. Au sa oca sara ga na kana patete. Au kerekere tiko yani Tameqe ke rawa ni o na vakauta mada mai so na kequ tavieke. Mani vakauta sara mai o koya na ivola. Oti e rua na macawa sa ciqoma na ivola o tamana mai, ia, mai na koro. Sa wilika o tamana na ivola. Sa, na gone qo sa vaka e leqa na nona qavokavoka. Na mataqali ivola e vola tu mai vua, e. Sa qai understand taka ga o tamana. Oi, sa lai dede tu i kea. Kea sa viavia yali yani na vosa vakaviti. Sa qai nanuma o tamana me na sauma tale ga mai vua na nona ivola me vaka ga na ivola a vola yani. Sa qai vaqo na ivola nei tamana ki vei luvena. Nona sa sauma lesu mai na ivola nei luvena. I na luveqe, au sa mai ciqoma na nomu ivele. Au sa vakavinavinaka. Au sa kila sara ga luveqe ni sa levu na nomu kana patete. Kakua ni leqa. Au sa vakauta tiko yani qori so na kemu tavieke. Ia au vakila tale ga na luveqe ni sa vakaleqa tiko na nomu qavekeveke.